Assalamu alaikum. Walaikum salam. Keén asó né? Alhamdulillah, bála así. Toi tuñí añár hañsé kiyólla aiccó dé? Uggúa bidiyó tulibálla aiccí dé. Monore aññí kissú thiañ dilam, thiañ híin loiyaré one ki goijjíla? Dawa ocúk goijjí, zamairé silla de feçáiyi. Onottú zamai asé né ki? Asé dé, bura manúic uggúa, 60 bosór, mane, dagor dukí maincé biya gorá diyé. Tuáñr zamai ham gorí no fare? No fare dé. Keéngorí solo? Racon de din loiyaré hono hoite giya gorí soli diri. Mas sai no fari, dhoóñr uggúa mas saito mone hoilé no fari, gussa háito mone hoilé no fari, dhenga baijja anilé sai táki. Toi tuáñttú ziyán niki feçor mazé ocúk óiye buli hoó, dhaktor ki hoiyé, tuáñr hó thiañ lagibo hoiyé? Thiañ beci lagibo, abbar ya uñta uñta táke, kens óiye gore, thiañ beci lagibo gore. En e video wa cúru turi céc foijjonto saiba. Ar onora zudi kissú sódka ógaira zudi górot dói tákile dassé, ibá uggúa añtur maiyafua, e añtur maiyafuare dassé onora zudi sódka gorí faijjó tákile beci bála óibo. Onora zudi kissú zudi modot ógaira zudi goríbolla arzu lage dói tákile, onora zudi mone hoó dói tákile dassé, e maiyafuare zudi onora kissú help gorí faijjó tákile beca beci bála óibo. Toi mottú yián daitto asé dé, mor hañsé aiccé, mui dassé onorar muúntu ki gorí dóijjon dé, tuli dóijjon dé. Toi onora dassé maiyafuare hámaka sai zaiba buli mui acá goróm. Toi hás gorí bái, malla ekka gorí dua goijjó, mui dassé hámica onoralla dua goróm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora di faille ekkán kuda gura ekkán mosjid bani diba no guna báiyain. A báiyain, keén goríba? Allar waste diba diri. Tuáñre endilla thiañ foriyo no zagar no mote gañre báiyain. Age to ke ke zai faittam, ya honikka hono zai no fari, zamai uggúa biya gorí félaiye. Ya góror hono ham mare honikka no lo, 60 bosór soli giyói. Baba, tuáñr beci ocúk óiye.